Naragsak ken napuno ti Maris tinaangay a 14th Kinni-kinni Parade nga indaulwan ti probinsya ti Ilocos Norte kas paset ti padang celebrar ti National Women's Month. Nakipagpaset dagiti na duma-duma nga ili ken dagiti dua a syudad iti selebrasyon ti 14th at Kinni-kinni. Dagiti nang ibagi manipod iti na duma-duma nga ili ken syudad ket dagiti empleyado ti gobyerno manipod kadagiti na duma-duma departamento kastamet dagiti grupo ken organisasyon dagiti babae ang nakipagpaset ti nasao a selebrasyon. Nakimay samet iti parada dagiti delegasyon manipod kadagiti na duma-duma nga ili ken ahensya iti entero a probinsya ti Ilocos Norte anangited iti ado a kolor rag-o ken kinapintas iti okasyon amang iparangarang iti bileg, papel ken kontribusyon dagiti babae iti komunidad ken iti entero a pagilian. Dito kat taon-taon yung marabrabakan kasali kami met kakanayon sir kat dito kat may pakita iti kina empowered mi amin nga babae dito buo nga Ilocos Norte lalong-lalo na po dagito LGU employees karamihan nga participants kat taga LGU tapos di different municipalities tayo. Ilang message ko sir is kaya tayo na anyaman ti panubok kanya tayo amin nga babae kasi para iti pamilya tayo. Ti Kinni-kinni Parade ket maysa kadagiti kang runaan nga aktibidad iti panang celebrar ti Women's Month iti probinsya amang ipakita iti panagkaykaysa ken panangipateg ti papel dagiti babae ken panang duras ti sosyedad. Iti panagpatingga ti selebrasyon nagbaligi a Kinni-kinni Queen ti maysa a representante manipod iti maysa kadagiti delegasyon anangyeg iti dayaw ken kina-proud iti komunidad na. Ti Kinni-kinni Parade ket saan laeng a selebrasyon no diket simbolo iti panagkaykaysa panangiparangarang iti pamati ti bagbagi ken panangagpakita iti kinabileg dagiti Ilocana a babae.